Kwale nkonzo ihlonipheke kangaka yokuvuyisana noSam, program director or MC. I beg your pardon, please receive a submission of my sincere heartfelt salutations, Chief Executive Officer of the Proceedings. Mandibulise umphekeshi kwale nkqubo, ndibulise kubazali abazala le ndoda, molweni bazali. Ndibulise kumagosa elizwi likaThixo, abantu abahlonitshwa lizulu, kubefundisi abakhoyo, molweni tata, siyabulisa. Kubahlali besi sithili sasemahlathini, kwiinkokheli zokuhlala ngokwasemthonyameni nangokwaseburhulumenteni, kubantu bonke abafanele ukuhlonitshwa nakwizithwalandwe ezizimasela umsitho. Kodwa mandenze imibuliso ekhethekileyo kuwe mfana kuthi. Volo mhlanga mfundi, iyabulisa ilali. Mandinibulise nonke mabandla, molweni. Igama lam ke ndinguSinovuyo Sibahle, ndingowakwaBhelu. Isiduko sam ndinguKhumalo, ndingumdleke, ndingudibandlela, ndinguXhosa ncam, ndibambe butshaka so. Ndizalwa ke yintombi amaNgqosini, uCihosho, uThithili, noZinga, esiziba esabendiliza ibhokhwe neempondo zayo. CEO of the Proceedings, ndithe xa ndifumana isimemo kuzusakhe uSportsman, aziva ndinengqakaqha yovalo kuba ngaba beziphi neempobole ezisele zenyathi zesisithili ebezizawukwazi uwisa amazwi alumkisayo nalumkileyo kule ndoda. De ndiwela imilambo nje nemiwewe, imilambo enamagama, ndinyuka amaxethuka namaxambeka, ndisuka kwesikarharhabe ndilibambise kwela kwaNgqika. Ebephi na amadoda amakhulu ale ndawo ebenowuwisa amazwi alumkileyo? Kodwa ndafikelwa yinto ethi kufikelele ixesha loba ngaba iintaka zosibolonye zibhabhe kuwe. Athi amangesi, birds of the same feather flock together. Kufikelele lo xesha. Ndayiqonda ke into ethi uSam lo andikhange tu ndidibane naye, ndiyamazi ngombona and ndiyamazi uba ngakulo Sportsman, which is uzusakhe. Kodwa ke uSam khange nditshotshe naye. Oyena mntu nditshotshe naye ndabetha naye intonga nguzusakhe lo. Ndandikhokhele naye phaa kwibhunga elisisigqeba solawulo lwabafundi elirhulumentayo phaa kwaNokholeji. Kuthiwa ke apha xa bendintrodyuswa ndingumntu apha osuka kwaNokholeji, linene elo, sisuka